Cosa c'è Leo? Oh beh, sui lavai l'esto! E... Onde sono i grano? È già montato su un arbre, Digo! Ehm... Beh, segui! È così! Gianni, Nalara! Ehm... T'hai salvato la vita! Per seguire! Pensavi che se avessi così montato i arbre... Sabi! Te hai mai picciuto! Oppi! Voi dire dei bui sui! Ahahahah! Agacce spazembat! Anni! Ah! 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 Shhh! Ah! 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 Non è! Già l'usiel, e ti dirai mon'un! Aisling! Aisling? E tutt'aco, è ma selbo!